Governu aprova ona projetu proposta lei Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2024. Tersa-feira ne'e, Governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona projetu proposta lei Orsamentu Jerál Estadu ba tinan fiskál 2024, ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas, Santina José Rodrigues Viegas. Ho totál konsolidadu millaun 1095 ba Administrasaun Sentrál RAEOA no Seguransa Sosiál, no valór ida-ne'e inklui dotasaun millaun 10,83 ba Administrasaun Sentrál no millaun 60 uza ba RAEOA. Husi montante dezempeña ne'ebé prevee ba Administrasaun Sentrál no RAEOA ne'e iha 468,8, uza ba saláriu vensimentu iha millaun 386,3, ba bens no servisu millaun 589,7, ba transferénsia públika millaun 34,2, ba kapitál dezenvolvimentu. Portantu, orsamentu ba seguransa sosiál inklui fundu rezerva seguransa sosiál ne'e ho montante millaun 347,6. No Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 prevee ho valór millaun 788,2, ba asuntu ekonómiku millaun 467,1, ba protesaun sosiál millaun 140,9, ba edukasaun millaun 66,2, ba saúde millaun 502, ba abitasaun no infraestrutura koletivas. Reportajen Epifania Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.